So díobh ar maidin seo chuirtúil ar féin inné seo an obervallia a bhí ag an gá lá hin agus bhí gá lá goibh cinné seo riile so tásúlagam go raibh seans mágad a smuoine fao sin. Bhí sé seo bhí ceisna cosúla seo clúdathe going an seo ar an fiche séú agus an fiche seachtú lá de mórta. So fiú fecin de ráis ar an obair sin agus na fi seán comá. Okay? So fecin sin ar tríantán agus an sin a ceapan rih é sin línta cosúla sin. Okay, so seo just do ráis ar sin. So an seo so bhí ilandíracha ging so sin 1:8, so bhí 7 móda é chom le 1:8 de bhór gur ilandíracha é, so caithfidh go raibh é chom le 1:8 lúda 7, which is 1/10. Okay. So an sin feic an seo we have an Z an seo agus an bun agus an board an Z cóhróir, so caithfidh go bhfuil 7 alternach le B, so tá B chom le 7. Okay. So sin ceist A agus B, I suppose. Okay, cuid C tá sé seo uair cóirich don uileann sin, so tá C chom leis an méid seo. Comáil sin tá C cóhreagrach leis an uileann sin. Okay, so is féidir leat just líonaisteach, go tapa na cíine tá sais cóhreagrach leis sin. Tá anna go slit a rís é seo dhéanamh. So tá muid ag feiceann níos ar an uileann seo is ilandíracha é, so go thomláin de bhór gur líonadíracha é sin tá 10 móda C. 10 cé móda C be ceart marrá chom le 1:8 de bhór gur líonadíracha é seo. So go thomláin tá 1:8 ein. Célíonn sé sin go gaithfidh go bhfuil 1:10 fáca is C. Tóg amach an 10 bhain 1:8 agus tá 1:10 fáca. Ok, an seo i D tá Z a going an seo, so caithfidh tú a fearlam Z sin uileann alternach, so tá D dearcar an spota chom le 55 céim. Agus ríis an sin is féidirling eáil go bhfuil lína díreach seo, so is ilandíracha é sin, so tá I móda D simíonn na uileannacha sin sús chuig 1:8 céim, so is féidir leat ará go bhfuil I móda 55 céim chom le 1:8, so tóg 55 go 1:8 agus bíonn 1:25 céim agat. Ok, cinile B. Feidh méid na huileanna a bhfuil litir orthú. 3 uileann i tríontán simíonn siad sús chuig 1:8, so bhí sé sin fearlamthe a gcuin ríis. Tá sé sin beánaí ná, bonar. So 5 móda 1:8 is 1:3. Just úsáid de ormháin haige sin nábí bortha má tá tú ag fáil iad mí cheart, just buineáid as an ormháin. So an sin tóg 1:3 ó 1:8 agus bíonn tú fága le é chom le 5. Agus smínig fí sin 5 céim is 100 agus 8 déanann sé sin 1:8. Ok, an rud céine an seo, bonar, an díreach an rud céine, but anna cosú leis. Ok, so does gá slí is féidirling é seo dhéanamh. Is féidirling rá, ok, ilandíreach an seo. So go thomláin is stig an seo, tá go thomláin tá 1:8 in san uileann an lán. So an sin tá 10 fáca an seo. Ok, so an sin tá 7 móda 10 móda B. Céim, burnam tá mar riomhar beánaí mé. Chom le 1:8 céim. Simigh an 7 agus an 10 agus bhain tú 100 is a 10. So 100 is a 10 móda B sin 1:8 céim.
tóg céad sa dé ó 108 agus féin tú 7. Tá bí chum le 7 céim. Tá slí eile níos tapúla é sin íanamh comá, agus tá teorm na going ag rá go bhfuil an uileán 7 chorm leis an dá uileanacha in bheanacha ó cuaircha. So féidirling a rá mas máling go bhfuil 110 céim chorm le 7 céim mód bí. So tóg 7 ó 110 agus féin tú go bhfuil bí chorm le 7 céim. So sin slí eile níos tapúla. Tá sé súscút na léon feib in éair. Ok, an ceann dearnach sí. So is tríontán cosach é seo. Ok, mar tá slása bháin ar cóvéid leis an slása eile. So cílíonn si sin de bhór ó teorm go bhfuil na uileanacha ag bun ar cóvéid. Okay. So an sin is féidirling a rá go bhfuil uileán C, mód uileán C, mód a 34 céim chorm le 108 céim. So is féidirling a rá tóg 34 ó 108 agus tá C uileán C, mód uileán C chorm le 110 a 6. Úsá de ormhón le haigéis sin a ríis. Is féidir leat rá gá éad uileán C chorm le 110 a 6. So tá C amháin chorm le 110 a 6 roinnte ar 2. Agus sin 7 3 céim. Brunam tá mar riomh ar gánaí mail. Sin 7 3 céim ar aonas. Ok, agus be ceartún rá, I suppose. Méid uileán C, méid uileán B, méid uileán B, méid uileán A. Is má dal arás ag deir. Méid uileán A. Níl sé soléir an bhfuil sé caiint méallar just an na céimena nó anaman tríontán anaman uileán, but is féidirling a bheith cuairmach ar aonas. Ok, so sin an na barbaile ó sin ceist a haon ón na barbaile.